Hej, är det något att köpa hos? Ja. Gott med det. Okej, tack. Þarna er eldhúsið. Já. Og ef við komum hérna, það er þannig stofan. Hún er fósi. En svo sér þá er hérna sófar og þetta er allt sem þú fær með mér svo. Vá. Ég vil bara losta við þetta hús. Sérna alltaf þetta hérna og... Vá. Þetta er hérna, nýðið kannski, já, ok. Hér er stíginn. Og hérna er undir stíðanum eitthvað sem við getum ekki. Og hérna er klósettið. Og það er svona drullari eða pissar. Hérna vaska við upp. Það er nú hendur. Hins vegar hérna. Hérna sko. Já, inn í eldhúsinu. Og hérna þá, hérna vaska við. Já, inn í eldhúsinu. Já. Já. En það, ég þarf nefnilega að vara við einu hérna. Þetta hérna. Þetta hérna herbergi hefur verið lokað. Þannig að við erum ekki að það er sófinn. Já. Og þannig að þú bara, viltu kaupa þetta hús núna? Já, mér líst voðalega vel að það. Þá er það þitt. En hvað var þetta sem þú stöðum að varum við? Þarna. Og frábært. Já, best að fara að sofa. Ok, virkilega not cool. Góða nótt. Já. Hvað er í gangi hérna? Þetta er algjör draugahús. Hvað er þetta?